Alvar og enn verki draus. Sjoppan lokuð hjá Gítröðu sem átt kúnast í dag. Elvar og Vignir fær nóg pláns fyrir gegn og enn ver Gítröðu sem átt kúnast að vera allt. Valsmenn geta bara gleymt þessu. Já, hérna hér skiptir engu máli hvernig færum er fá Gítröðu sem átt kúnast. Hér í stuði. Valsmenni gegn Finnur Ingi og Edver Gítreus Morkunas. Gítreus Morkunas, dumminur og herrar. Allar sóknir Vals. Það er enda í höndum Gítreusar. Kowski lyfti sig fyrir utan og Gítreus ver. Línusending á Kára og Gítreus ver búið að dæma víti. Matthías Árni kominn þarna langt inn í teiginn og eftir Kára. Hárrétt dómur hjá. Og Bjarka og Gunnar Óla. Hér fór í Gítreus Morkunas. Það finni Inga Stefánsson að brjóta í sinn. Nei, það tekst honum ekki. Gítreus Morkunas, hann er maðurinn.